Halo syedara. Jadi kan di Aceh uroe nyoe teungoh meurasyeuek that kan, masalah syahid ngon hana syahid prang baroesa. Na nyang peugah prang baroesa nyan hana syahid, bèk lé syahid meucaheueng that. Ha, ban. Na nyang peugah prang baroesa nyan syahid. Jadi hana teutoh cok peudoman. Nyan ban. Jadi bunoe rakan meutuwah kan. Nyan soal syahid ngon hana syahid prang baroesa nyan kan bak geutanyoe manusia biasa. Nyan bak Po teu Allah Subhanahu Wa Taala. Bak Po keuh. Peu kheueh baroesa gèt ngon hana gèt nyan bak Allah. Han jeuet tamat peudoman geutanyoe bak manusia. Nyan ban. Dan han jeuet taponis gob. Gob maté hana gèt. Ha, gob maté gèt hana gèt han jeuet taponis tanyoe. Nyan ban. Na nyang tuléh dalam Al-Quran na, dalam kitab. Tanda-tanda ureueng gèt dan ureueng hana gèt watèe maté. Na, na lam kitab. Tapi kan, han jeuet tacok peudoman cit. Han, lam kitab jeuet tacok peudoman, tapi han jeuet taponis langsong. Oh, nyan hana gèt maté jih. Jih nyan maté lagèe maté kafé. Han jeuet takheun lagèe nyan. Nyan ban, nyang gèt ngon hana gèt kan, bak watèe sakratul maut. Nyan ban. Peue gobnyan na seulamat iman atawa hana seulamat iman. Nya, nyang meunan tanyoe maté. Ha, han jeuet tapeudoman gob maté teuk nyan hana gèt. Ha, han jeuet tapeudoman gob maté nyan hana gèt ilèe. Gèt hana gèt nyan bak Po teuk. Jadi masalah meukaji that uroe nyoe prang baroesa geupeugah hana gèt. Nyan ban, nyan bak lôn kheun meunoe kon, nyan bak lôn kheun. Meunyoe masalah peujuangan baroesa nyan di Aceh, ileumèe nyang wali geupuwoe keunoe dari Libya keunoe u Aceh nyan peudoman gèt. Toh lôn peugah ileumèe dari wali keunoe geupuwoe gèt. Wali geupuwoe ileumèe keunoe baroesa nyan kan untuk tapeuglah droe dari peunjajah. Nyan bansa tapeugah. Dari masalah Aceh nyoe teugohlom bangkét Hasan di Tiro watèe nyan, Kan geutanyoe kan ijajah tapeugah ngon bansa tapeugah, ijajah. Nyan ban. Ijajah. Mana jeuet tabela droe teuh? Nyan ban. Nyoe peudoman ileumèe wali puwoe keunoe nyan, ileumèe gèt. Ata luwa nanggroe puwoe keunoe. Geupeulatih peumuda-peumuda Aceh watèe nyan. Geuculok lah ileumèe Aceh Merdeka watèe nyan. Dan wali geuwoe keunoe hana geuyue muprang aneuk bansa. Nyan, lôn teuingat watèe nyan. Nyan ban. Dan pun lôn na lôn baca seujarah watèe nyan, wali geutanyoe geupuwoe ileumèe keunoe hana geuyue muprang bansa Aceh. Toh cit geupeunyata droe geuh bak dunia, geupeulatih peumuda-peumuda Aceh, geupeusikula deungon ileumèe Aceh Merdeka peumuda-peumuda Aceh watèe nyan. Geuyue peuduli droe geuh bak bansa. Soe droe nyoe watèe nyan? Nyan ban. Han geuyue peugah droe Indonesia, geuyue peugah droe teuh Aceh Darussalam. Ha, nanggroe Aceh. Tanyoe mantong na nanggroe teuh, mantong na bansa dan mantong na bahasa dan mantong na agama teuh tanyoe. Ha, pakon wali geubangkét watèe nyan, geutanyoe brat that ka icupet teuh lé beuladé laôt watèe nyan. Nyang peurtama, agama diobok-obok watèe nyan geutanyoe. Bebas agama di Aceh watèe nyan. Keyboard rata sagoe watèe nyan. Nyan ban. Malahan watèe nyan, watèe peuduek keyboard, ikeue-keue yue peunonton bak-bak Teungku Imum, bak-bak ulama watèe nyan dipeunonton. Nonton teuk teungku-teungku watèe nyan keyboard. Nyan, ureueng inong hana pakai jilbab. Ha, sigohlom bangkét watèe nyan, nah, sigohlom bangkét GAM. Ureueng inong hana pakai jilbab. Bebas. Syariat Islam kok jih hana di Aceh watèe nyan. Alah bansa geutanyoe hana meuyum lé bak awaknyan. Jih tapék-tapék deuh bak ulèe. Jih tapék-tapék deuh bak ulèe. Alah naseb bumoe geutanyoe dikuras. Kok brat watèe nyan. Ipeungeut. Hai inoe keunong peungeut sit, tapi brat watèe nyan. Nyan meunan. Jadi, ai pike lé watèe nyan Hasan di Tiro. Pakon watèe nyan teujadi beutoh prang di Aceh, sedangkan wali hana geubri muprang. Nyan peurtanyaan watèe nyan. Pakon beutoh prang dari AM sampoe GAM watèe nyan pakon beutoh prang. Kareuna aneuk bansa nyoe ék geutheun lé, jai that ngon rakyat Aceh jipoh watèe nyan. Nyan ban. Jai that ureueng-ureueng geutanyoe gadôh watèe nyan, hana meuho manyét. Nyan ék geupike lé. Geulum-lum, geulum-lum lé bansa tanyoe, tho poh geutanyoe ureueng Aceh sabe. Tiga teungoh malam gadôh. Meugeulum teuk, padahai awaknyan poh geutanyoe. Hai kalon geutanyoe, awaknyan hana peureulèe rakyat Aceh, nyang peureulèe awaknyan bumoe Aceh. Ha, meunan dipeugah lah peudoman awaknyan. Dan ék pike lé bansa geutanyoe watèe nyan. Nyan ban. Tapi Pat lah péng rakyat Aceh nyan, bacut sapo. Seluruh Aceh nyan, sapat péng bacut sapo. Aceh di dalam nanggroe, di luwa nanggroe nyan, sapat péng bacut sapo, bloe lah beudé nyan. Po lah Aceh. Muprang lah nyan. Meunan lah singkat cerita peugah. Jadi tanyoe takoh ju cerita, pertanyaan uroe nyoe, kiban maté lam prang baroesa. Peue na syahid, peue hana syahid. Man untuk tapedoman syahid langsung hana mungkin si syahid. Cuba prang baroesa peugah kan. Nyan meunurot niet. Ulama teuh na geupeugah. Na terlibat ulama nyang dalam prang baroesa kan hana. Na ulama, na ulama, le ulama teuh nyang mendukung Aceh Merdeka. Teuma hana geupenyatakan droe geuh kok gadoh. Takot icok teungoh malam lagèe Teungku Ahmad Dewi, ka icok teungoh malam, Teungku Matakiah ka itimbak lé nyan. Takot lagi terjadi lagèe nyan ulama watèe nyan. Nyang ban peujeuet hana geupenyata droe geuh watèe nyan. Jadi masalah prang baroesa nyan meunurot niet. Meuseu contoh lôn jak lam prang watèe nyan, meuseu lôn peugah lôn jak lam prang watèe nyan. Niet lôn teumeunoe. Lôn jak lam prang nyoe lôn meusumpah demi Allah meuseu jih, lôn bela bansa, lôn bela agama. Nyan beuteudong keumbali agama di Aceh. Nyan bèk diobok-obok lé. Nyan insya Allah, hana syahid, pala syahid insya Allah na. Nyan memang lagèe nyan niet. Nyan ban. Tapeugah hana syahid, pala syahid. Nyan ban jih syahid nyoe na lhèe boh golongan. Na syahid dunia dan syahid akhirat. Nyan ban. Nyan tajak prang baroesa meusti memang hana göt niet diban. Tajak prang baroesa, oh nyoe kujak lam prang. Nyoe keuneuk meurampok, meusti jilèe lam prang. Udé kana sajan deh. Nyoe kujak meurampok, nyoe kujak peurui nanggroe. Oh jih niet hana göt lah. Nyan meunyoe maté kan. Sakét geutanyoe, nyan brôk sakét. Nyan ban. Brôk, brôk maté teuh. Lagèe maté kafé peugah. Hai buet hana göt, niet teuh hana göt jak meurampok. Jadi lam prang baroesa. Sabab ureueng nyang jak prang lam prang baroesa na lhèe boh golongan. Nyang peurtama niet jak meurampok, jak lam prang baroesa. Nyang keudua, na nyang niet jak lam prang baroesa karena gadôh masalah i gampông, kadang i gampông na peulaku inong gob, na masalah lam gampông. Plueng lah lam prang, ka han jiyue poh lé. Ambah ka han jiyue drop lé, ka lam prang bah. Ha, nyang saboh teuk nyang göt, jak lam prang baroesa, beutôi niet lagèe lôn peugah bunoe. Hamba niet nak bela bansa, niet nak bela agama nyan. Agama tanyoe ka ipeu-ulok-ulok nyan. Jadi kan, hanjeuet taponis mandum göt dan hanjeuet taponis mandum hana göt prang baroesa. Tapi le nyang hana göt lam prang baroesa, karena ngon niet. Tapi ileumèe Wali Hasan Tiro Po keunoe, lôn yakin 99% göt. Cuma geutanyoe nyang jak lam prang baroesa, meunurot niet. Nah, meunan cara. Jadi, bèk tasalah peuhaman nyoe, bèk tapake tapi ro tu. Nyoe peugah ileumèe Hasan Tiro Po memang göt. Ata luwa nanggroe. Oh, Hasan Tiro kon ureueng biasa nyan, kon apa ak lagèe geutanyoe. Kon apa ak tanyoe. Ileumèe geuh nyan dunia akhirat na, na ileumèe nyan. Kon apa ak apa-apa teuleubeh teungoh nyan Hasan Tiro. Maka jih lôn peugah peujuangan Hasan Tiro 99% göt. Nyang meunan lôn peugah lah. 99% göt. Cuman pakon roh lagèe nyoe lam nanggroe tanyoe karena ureueng peujuang. Hana 100%, hana 90% göt. Cit le nyang hana göt prang baroesa ureueng-ureueng tanyoe, niet-niet hana beutôi. Ha, inoe contoh, kali takalon. Ahli muprang baroesa. Ka ék keu bupati, ék keu dewan, ék keu nyoe, ék keu jih. Demi keuntungan droe. Nyoe ka deuh. Nyan ban. Jadi cara beuna peubuet baroesa. Bèk salah peumahaman geutanyoe. Meunyoe ileumèe göt, nyan beuilop lam ulèe lôn peugah. Ileumèe Wali Hasan Tiro Po göt. Nyan beuilop lam ulèe lôn peugah. Ileumèe Wali Hasan Tiro Po keunoe Aceh göt. Cuma geutanyoe apa-apa ak nyoe nyang jak lam prang baroesa hana göt tapeubuet. Nyan, hana göt tapeubuet. Na nyang meurampok jak keunan. Na peuglah masalah dari gampông. Tamong lah GAM nyan. Nyang ba. Troh lam GAM nyan, adoh, peurui inong gob. Na nyang lagèe nyan, maka jih deuh hana göt nyoe. Katanya, "Hai wali, beutôi-beutôi geupok ileumèe keunoe." Cuma akui 99% göt ileumèe wali. Nyan meunan cara meutuah. Jadi, bèk taponis laju wali hana göt. Sabab uroe nyoe na oknum-oknum dari dayah, uroe nyoe dari ulama nyang geupeugah Hasan Tiro hana göt. Ileumèe Hasan Tiro. Jadi bèk lagèe nyan tutôp tanyoe hana keu. Ileumèe wali, tameulakèe buluah kubu keupada wali geutanyoe. Bak lôn akui wali gèt ileumèe. Walaupun na ureueng phôn sana gèt. Nyang teuteurah.